Den e segmento di awe nos ta bai toca e topico di laundry. Algo sumamente importante, nos tur ta laba paña, nos tur kier cuida e color, e calidad di nos pañanan. Y inverti den un detergente di calidad ta sumamente importante pa sigura cu bo pañanan ta keda cu nan color vibrante y nan calidad. E prome producto cu nos kier presenta bo awe ta e Tide Sport Odor Defense. Pa e producto aki Tide a team up cu e poder di Febreze pa ofrece un tecnologia special. E producto aki no solamente ta contene e poder di Tide pa kita mancha, 99% di mancha hasta manchanan bieu, pero tambe ta contene e Scent Renewal Technology. Kiko esaki ta? Mientras cu bo ta activo, esaki ta pa e deportistanan na cas, e producto aki ta release freshness y e ta laga bo pañanan keda mas fresh pa tres biaha mas largo. E siguiente producto innovativo den e portafolio di Tide ta e Tide Free and Gentle, un producto hipoalergenico cu ta special pa sigura cu e piel di bo famia ta keda safe. E ta un producto specialmente crea pa esnan cu tin piel sensitivo. Pensa riba babynan, pensa riba personanan cu tin problema cu nan piel, un piel sensitivo of otro condicionnan manera psoriasis. Un producto recomenda pa dermatologonan. Y pa finalisa, awe nos ta presenta bo e Tide Ultra Stain Release pa e manchanan super tough. E producto aki, compara cu otro detergentenan, tin dies biaha mas poder pa kita hasta e toughest, toughest stains riba bo pañanan. Cu e fragancia original di Tide, e ta un producto cu ta hole sumamente dushi, pero ta garantisa cu bo pañanan ta keda limpi y sin mancha. Y si abo tambe kier participa pa gana premionan fabuloso cada siman, incluyendo bo productonan preferi di Procter and Gamble, like, share e video aki y skirbi den e comment section cua ta bo producto of bo marca preferi di Procter and Gamble. Danki pa bo sintonia y nos ta topa next time den PG News. Pabien na nos ganadora di e siman aki, Maybis Pargas. Maybis ta un fan di markanan di Bounty, Dawn i Febreze. Pabien Maybis! Abo tambe por partisipá, like, share e video aki riba e Facebook page di Compra i skirbi bou di djele kiko ta bo markanan preferí di Procter and Gamble.